Oke teman-teman, selamat datang di video saya. Oke, untuk di video kali ini saya sedang berada di daerah Banjar ya. Ada 3 unit bus ini, ada Rezeki Wisata dan Salam ya. Masih satu PO, tapi ya beda ini aja ya. Beda namanya aja. Itu satu lagi TKM ya. Nah, ini dia unitnya dari Rezeki Wisata dengan julukan Mayoret, Alvino, dan TKM-nya julukannya apa ini? Apa ini? Alexxa ya. Alexxa, oke. Ini 3 unit ya. Ini dia teman-teman, mantap sekali ya persiapan Teo nih. Mantap ini.